ял-йышӑм. Савнӑ хура халӑх, ҫак ҫут тӗнче пире хӑналӑх. Хӑна ӑсанчӗ пушӑ кил, пехил. Тӑван ҫӗршыв вӑрман та улах, санран ҫуралнӑ санӑн пулӑп, эс патӑн чӗрӗ хал, эсир пехил. Ҫумӑр ҫӑвать ярӑнса, ҫумӑр ҫӑвать ярӑнса, ҫӗре ӳкмест татӑлса, ҫӗре ӳкмест татӑлса. Лӑпӑс, лӑпӑс юр ҫӑвать, лӑпӑс, лӑпӑс юр ҫӑвать. Чӑрӑш туратне авӑнтарать, чӑрӑш туратне авӑнтарать. Верук, эс те чӑваш сасси. Тавси, тавси, тавси. Халӑхӑма Халӑхӑма чӗлхемӗре упранӑ халӑх. Сан ывӑлу ҫинчен шухӑшласассӑн тав тумалӑх Сӑмах тупма та хӗн иккен. Нарспин, Сетнерӗн шӗл-кӑварӗ сан илемне, юратӑвна, сан ирӗклӗ чунна кӑтартрӗ, ҫӗклерӗ пӗтӗм таврана. Сӗм-авалах эс вырнаҫнӑ ҫараслӑ Атӑл тӑршшӗне, кил-ҫуртлӑ та нӳхреплӗ, лаҫлӑ, тӗреклӗн ларнӑ ҫӗр ҫине. Вӑрман кӑкланӑ, пӳрт пуранӑ, ӗрчетнӗ ҫимӗҫ те хӑмла. Ятна яман, ҫӗртмен, упранӑ мал ӗмӗтне, ыр кӑмӑлна. Чӑваш ятне ан ҫӗрт. Мӗн евӗр тасалӑх ҫак сӑмахсенче, мӗн чухлӗ тӳсӗм, вӑй сисетпӗр сан килӳнте тӑван тӗнче. Бичурина Асаплӑ ӗмӗрте пур ҫутӑ шухӑш патша патакӗ айӗнче чухне эс ху ҫуралнӑ ял ятне астунӑ, хӑвна аран ӳстернӗ ял ятне. Чӗлхе пулман-ҫке ӑна ҫул, паман-ҫке. Ху халӑхушӑн хытӑ кӳренсе вара эс хӗвел тухӑҫне тинкернӗ хӑватлӑ вырӑс чӗлхине пӗлсе. Эс Пушкинпа калаҫнӑ куҫа-куҫӑн. Декабристсемшӗн пулнӑ ҫывӑх ҫын. Сӗм тӗттӗмре те халӑх ӑсӗ ҫиҫнӗ, чӑваш ӑсне кӑтартрӑн эс туллин. Хӑрушӑ ӗмӗрте ҫӗклерӗн эсӗ тӑван Раҫҫейӗн чӑн ӑслӑлӑхне. Пур халӑхшӑн та ҫӗнӗрен эс уҫрӑн пуян ӑс-халлӑ Ази алӑкне. Ашмарина. Чиновниксем ним вырӑнне хумасӑр пире куҫран хӑртса виртленӗ чух час сирӗн чӗлхӗре те тӗп тӑватпӑр тесе чӗремӗре витернӗ чух вӗреннӗ вырӑс пур усал вӑя мухтавлӑ ырӑ ӗҫӗпе питленӗ. Чӑваш чӗлхи илемлӗ те пуян, тесаврус лингве чувашорум тенӗ. Ҫапла ят хунӑ латинла вӑл хӑйӗн чӑваш сӑмахӗсен кӗнекине. Ӗлкӗрет. Чӑваш ҫӑлтӑрӗсем яп-ялтӑр, шултӑраланаҫҫӗ кӗрхилле. Ав кӗвенте ала авалтӑр, ҫӳлте те пурнӑҫ ҫӗртелле. Эс хӑв та ҫӑлтӑр хушаматлӑ. Пӗр ярӑм ҫӑлтӑрччӗ Элкер. Каятӑн, ҫут тӗнче самантлӑх, ҫӗртен шӑтса ҫӗрех кӗрер. Эс канӑҫсӑрччӗ, кансӗрлеттӗн. Мӗн кирлӗ пулнӑ, хушӑн мар, эс халӑх кӑмӑлне пӗлеттӗн. Чӑвашшӑн сапрӑн шӗл-кӑвар. Ҫав шӗл-кӑвар чӑваш сӑмахӗ, чечен чӗлхе, чӑваш чӗлхи. Вӑл упрансассӑн хам хамах эп, упранмасан эп ҫын мӗлки. Чӑваш ҫӗршывӗнче пурӑнатпӑр, чӑваш чӗлхишӗн ҫапӑҫса. Кам чӗлхене таптать, ҫав паттӑр епле чӑтас ҫак намӑса? Патшалӑх хамӑрӑн, патшалӑх! Пур конституци, тӗп саккун. Апла пулсассӑн пур тӗп халӑх ҫӗршыв тытма чӗлхи пур ун. Ҫакна шанми пулсан кӑвак пӑр пулса пӑрлантӑр ман чӗре. Яшсем, сире шанса каятпӑр. Ҫитерӗр ӗмӗтӗмӗре. Геннадий Никандрович Волкова хамӑрӑн гениллӗ тение. Эп сана саватӑп шӑллӑм. Мухтавна курап инҫе. Ӗмӗру сан пултӑр вӑрӑм ҫак пӗртен-пӗр ҫӗр ҫинче. Пил, пехил сана тӑванӑм ҫитермешкӗн ӗмӗтне. Тӑшмансем сахал айван, ӑслӑн пулӗҫ ӗмӗрне. Ӳстӗрех вӗсен хисепӗ, хӑррӑн пӑх та ертсе кай. Ҫавӑн пек сӗнетӗп эпӗ, тем те курнӑ Хусанкай. Аслӑ чӑнлӑхшӑн тӑратпӑр. Халӑх чӗрӗлӗхӗшӗн, ҫунакан чуна вӑй патӑр ӗҫӗн ӗмӗрлӗхӗшӗн. Тухтӑрсен кардиограмми кӑтартать апла-капла. Пултару ҫынни чараймӗ хӑйне тивнӗ вӑй-хала. Урӑхла ун юн ҫӳревӗ, урӑхла тапать чӗри. Халӑха, ҫӗре, тӳлевӗ пысӑк унӑн ҫав тери. Ҫавнашкал сана куратӑп. Куҫӑма хупма элчел ҫитиччен сана юратӑп. Илтер уйӑх та хӗвел. Хунаҫи, илтетӗп сассуна, куҫӑнах куратӑп курнуна, сан йышши пулсассӑн ытларах пурӑнатпӑр ӗмӗр, чӑн чӑнах. Геннадий Никандрович, сирӗн биографи пуян. Ҫавӑнпа та эп ҫав пурнӑҫӑн пӗр самантне анчах каласа хӑварасшӑн. Эпир Мускавра вӗреннӗ чухне эсир пирӗнпе пултӑр. Эсир пире вӗрентрӗр. Эсир пире Хусанкайпа паллаштартӑр. Эсир пире ытти боецсемпе паллаштартӑр, каласа параттӑр. Хусанкайӑнпа мӗнле тӗл пулнине, юлашки кунӗсене. Кӑҫал ҫӗр ҫулӗнче, Хусанкай ҫӗршывӗнче сирӗн уяв. Сире 80 ҫул. Эпир чӑваш артисчӗсем, ҫак театрта 25 ҫул ӗҫлекенсем, Сиртен вӗренсе тухнӑ Мускава килсе ӗҫлекенсем сире ҫакӑн пек парне тӑвас терӗмӗр. Хусанкай поэзийӗпе. Тавах сире уншӑн. Тавах сире сирӗн Хусанкайшӑн. Тавах сире пуриншӗн те. Тепӗр кӗске сӑмах. Ҫак Хусанкай ҫӗршывӗ мӗнпе паллӑ? Геннадий Николаевич Волкова каларӑм ҫӗршыв тата пирӗн Вера Кузьминична Кузьмина ҫак сцена ҫинче 60 ҫул ӗҫлет кӑҫал. Ҫавӑнпа та саламласа эпир сире чун-чӗререн саламлатпӑр. Халь вара чӑваш пулар та Геннадий Никандрович сире итлер. Ырӑ халӑхӑм, эпӗ Хусанкай ҫулӗ ячӗпе декрет кӑларатӑп. Тӑванӑмсем, мухтавлӑ халӑх! Хамӑрпа пӗр юнлӑ Аттила, Иакинф аттемӗр Бичурин, маттуртан та маттур Андрианӑмӑр, сӑвӑҫсен патши те турри Хусанкайӑмӑр, пирӗн халӑх чунне чӗрӗ упрасамӑрччӗ. Халӑхӑмӑр халӑхах пулса юлтӑр. Йывӑрлӑха ҫӗнтерсе пырар, чӑмӑртанар. Хусанкай чӗнсе каланине асра тытар. Чӑ-чӑ, чӑвашсем чӑмӑртанӑ. Пӗрле пулар. Тӑвалла пулсан та малалла. Халӑхӑмӑр сывӑ пултӑр. Халӑхӑмӑра ӗмӗр-ӗмӗр мухтав. Халал, пил, пехил сире ылтӑнӑмсем. Чысӑм та, сӑвапӑм та, таса кӑмӑлӑм та халӑхӑм умӗнче пултӑр. Эпӗ, ачамсем, ҫав тери нумай шухӑшласа ҫӳрерӗм, хатӗрлентӗм ҫак тӗлпулӑва Хусанкай ҫинчен каламалли питӗ нумай ман. Вара Ҫыртӑм, ҫыртӑм. Ултӑ томне те вуласа турӑм. Ҫывӑрни тӗлӗ ҫук халь. Пит ҫамрӑках мар чӑнах та. Ҫывӑрасси юлман та пуль нумаях. Вара ултӑ томне те ҫав тери юратса вуласа тухрӑм. Халь тем те калама пултаратӑп пек туйӑнать. Унтан 100 ҫулне 100 минутлӑ лекци пек доклад пек ҫыртӑм. Ӑна ниҫта та ун пек вӑрӑм калама ҫуккипе Эльстара спецкурс пек пӗрремӗш, иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш, тӑваттӑмӗш, пиллӗмӗш курссенче университетра вуларӑм та Кугольчиновӑн 85 ҫул тултарнипе ҫыхӑнтартӑм. Вара кайрӗ ку ман пулчӗ темелле. Эпӗ Халь кӑшт кӑна шухӑш, хам шухӑшсене каласшӑн. Хусанкайпа тӗл пултӑмӑр 50-мӗш ҫулта июньте Хусанта. Мана вӑл юратмарӗ. Ыйтрӗ те, эс мӗн ҫинчен ҫыран вара аспирантурӑра? Эп калап, тутар шкулӗ ҫинчен ҫыратӑп. Агорский Мускавра чӑваш чӗлхи ҫинчен ҫырать. Терӗ. Сивӗ пулчӗ. Кайран уҫӑлчӗ вӑл. Килне вит ҫӳрекен пултӑм ӗнтӗ. Унтан 57-мӗш ҫулта пӗрле Митта Ваҫлине пытартӑмӑр. Эпир иксӗмӗр те пӗрле ыталашса илтӗмӗр. Вӑл Мускавран килчӗ.